Hello guys, welcome back to the channel. Ami khan aji to for the first time moi farm visit kuri ase. To aji to moi ekta farm te ase, location ami ake naja ke location ke apni khan ke kobo. Location is Irabil, Irabil village te ase. Apni khan awaz para huni thakibo moi nakoa ake. To I think this will be the first time Nagaland te Hans ena commercial para hi kiba kura la to palia la to ami khan Naga manu karne to I think this might be the first time. So ami etu karne etu ke vlog banabo koi kena aha la ase. So apni khan farm visit kuribole mon ase koise koile to etu bi visit kuribole bhal ase koi kena bhabna kurise koile to please comment down below. Moi ke suggest kuribi, moi jai kena vlog banai dibo. To aji ami koa nishina Hans farm te ahise. To malik bi apni khan ke look kuribole dibo. To Hans khan to ki ase, malik ki aha piche te hi tai ki kotha kuri sabo. Hoile bi tai ke kotha nakura age, apni khan Hans to kuntu ase, apni khan ke kobo. To kinibole mon jaise koile to tai la Instagram te, tai la page to AY Tuck Farm ena ase, AY Tuck Farm, TUCK FARM ase. To tate Instagram te, tate jai kena sabi, tate hi pabo. Aro kilo te kiman para bikai, tai kina kina bikai, etu khan bi pura tai para hi kobo. To ami khan etia Hans khan ke jai kena sabo de. To Hans la ghor tu etu ase sabi. Hans la ghor tu etu ase. Yate paikhana ekta bi dikhi ase na nai sabi de. Tai khan tu khuma tu yate ahi kena khumai goise. To Hans la ghor tu etu ase. Paikhana moi ahi kena ase. Eku kiba nai de. Smell bi eku nai. So this is how they are giving. Ami khan Naga manu khan tu pali ase koi kena pali ase. But then ami khan pali se koile tu I think high time ami khan Naga manu khan bi ghor tu ena rakhi di kena hi pali le hi bhal hobo nishina ase. Because ami khan tu bhabna kure, janwar tu janwar ase, tai khan de ki ghor letera thakile bi kun hoi. That's the mentality. To ami khan etu tu chari kena tai khan pani bi every now and then available ase. Dana bi etia bi available hi ase. Eni hali kena rakhi ase. Tai khan ketia ahi kena khabole mon ase, ahi kena. Aro sabi apni khan paikhana ekta bi dikhi na nadikhe. So tai khan khuma tu yate khumai. Aro bira tu, tai khan bira tu ena te hi ena jai kena birai thake. Aro ketia khabole mon ase, ahi kena khai goise. To tai la dana tu ki khela ase, etu bi apni khan ke dekhai lobo. So, because tai kile ena khela ase koile tu, etu ase dana tu. Kile ena khela ase koile tu, tai bacha ulabole la ase. To tel bishi thakise koile tu diktar hoi jai. Bacha anda dibole la bi. So that is the reason only. To tai la ghor tu etu ase, dana bi etu hi ase. Etu tu wheat bran mix na? Wheat bran aro tai tu etia tu sakuli la dana mix kuri kena khela ase koise. But then we can give them Godrej la company la ase na? Yes. But then we can Godrej company la khela ase. Hoile bi moikhan gahori la dana bi khelabo pare. Finisher. Finisher hi khela ase tai. To Grover to bishi dam ase, Grover nohoi kena Finisher khela hi bhal hobo nishina ase. But then the thing is, bacha khan to Grover khela hi bhal hobo. To etu ase, pellet bi apni khan ke dekhai lobo de moi de. This is it. This is a pellet. Exactly like the gahori la dana. Exactly like the pig feed. So this is, in fact, this is a goat, saguli la dana ase, goat feed, cattle. Cattle feed ase etu tu. So ami khan Nagaland te tu Hans la dana tu etia tak tu available nai, because demand hi nai. To ami khan tu nijor ghor para hi ekta duita, ekta duita pali kena kha la hi ase. To moi khan tu company la feed tu moi khan tu ase na nai etu bi najanibo, hoile bi alag jaga te tu ase, hoile bi moi khan tu nai de. Nagaland te etia tak tu available nai. To etu karne moi khan alag dana hi khela ase. To moi khan etia tu owner ke kotha kuri lobo, hoile bi video tu eni ena sai kena moi khan ena hi kotha kuri lobo na ki. To first question is, apni etu start kuri na kiman sal nohole how many months nishina ase na? I started it last year around April. Around April. Last year, 2021. Already a year. Yes. Kiman para first start hoise na? Kiman? I started with 500 ducks, 400 local ducks and 150 Pekins. 150 Pekins. Yeah. Etu la naam tu kile mane kunba tu najanibo. Yes. This is a American white Pekin. American white Pekin. Yes, it's a called broiler ducks also. Broiler ducks. Yeah. This is the largest variety of duck in the world. Yeah. Ami khan Nagaland te aro kun bi eku ena kura la, eku you have any idea or not? Ena specifically duck farm ena la. I've heard somewhere in what you call Tumu area. Maybe some are rearing in small scale, like 50, 60 numbers, like that. No? In Kohima and Phek also. Yeah, those areas. To apni ki, why is the reason among all those animal eman thaki kena, janwar eman thaki kena, why did you choose duck farming? Any hobbies? Yeah, actually it started as a hobby during the lockdown. I could not go out, so I was stuck at home, and staying at home with nothing to do is a very, you know, wastage of time. So I thought I'll start with chickens, but the chickens which I bought, many of them died, and I thought, like, instead of chicken, why not start duck farm, which is quite different, no? And people have not tried that much yet. So I tried to create a niche for this product. So yeah, it started as a hobby. To apni murgi la bi halise koise na, to Yes. Yeah, apni eku difference murgi aro hans la breed, growth rate, nohoise koile to any death ratio, any ena la eku difference dikhise na nai na? Difference to bishi ase. With chicken, the mortality is much higher, and I don't know, for some reason, you know, if we encounter bad climate or some change of weather, no, if we're not careful, many of them die out. But when it comes to ducks, ducks are considered, you know, like a very more hardier, they are hardier than chickens. So their growth rate is faster, their mortality is less, and we don't require vaccination also if we are trying to rear them in a very clean environment, na? Yeah. To apni to etia to yate to, is it for brooding? I mean, ki koile? Brooding for meat purpose. For meat purpose na, hatching karne na, ki na, ki la rakhi ase na etu la to na? I'm rearing them for hatching, for hatchery and for eggs. For eggs. Yeah. So by after how many, aru etu khan to after mohina, after bata pai kena kiman mohina piche te anda dia shuru hoi jai na? Any, you have any idea or not? They're quite similar to chickens. After 6 months, After 6 months. They'll start laying eggs. They will start laying big white eggs, which are bigger than the chickens also. Yeah. To etia rakhi kena etia to etia kiman mohina nishina hoise aru etia ojon kuri kena saise koile to kiman kg nishina hobo na? They are 2.5 months. 2.5 months. Yeah. More than 2 kg plus. More than 2 kg plus. 2 kg, 2.5. To ena hoise koile to local hans khan to etu khan he 100 times etu khan he bhal ase to. Yes. This is the largest breed of duck. Largest breed of And the growth rate is also the fastest. But we should take care that they eat a lot. They will eat two, three times more than the local ducks. Yes. To apni to kinaka bikai na bacha khan bi, apni bacha khan loi kena ahi kena pali thaki ase. To apni bacha bi bikai na mangso, any meat purpose karne bi bikai na kinaka, aru meat purpose bikai ase koile to per piece bikai na per kilo bikai na? Any, you have any? Yeah, I've started selling ducklings also, imported ones from outside the state, mostly from Hyderabad and Chennai. And after some time, these are for layers, no? These are to be reared as layers. And specifically, this main purpose of rearing Pekin is for meat. But they are also very good layers. They will lay around 180 to 200 eggs per year. Per year, okay. In optimum conditions. To bacha khan to kiman per piece, kiman para bikai na bacha khan na? It depends on the season. Depend on the season. Yeah. Okay. During winter, when there is not much demand, you can get them around 120. 120 per piece. Yeah, per piece. Okay, day old ducklings. Okay, okay. And when they are in season right now, like April, May, from outside it's quite costly. We bring them at around 145 rupees, like that. Okay. To ena hoise koile to mangso to kinaka bikai na per piece na any kg ojon kuri kena bikai na? Actually, ducks, we sell them per piece. Per Per piece. Yeah, okay, okay. 2.5 to 3 kgs. We sell them at 1000 rupees, 900 rupees if they take in bulk. And but for customer satisfaction, I'm trying to sell them at a, you know, per kg. Okay. 300 rupees, 350 rupees per kg. Eno hoise koile tu etu tu ami khan Naga manu khan dimag thakise koile tu aro compare kurise koile tu etu tu bhal ase nohoi kile mane because local has khan tu moikhan sa la hisab te tu kono rokom 1 kg pai kena 500 to 700 majote hoi jai. Yes. To ena compare kuri saise koile tu white Pekin se ami khan sob manu para white Pekin se focus kuri kena hi ena focus kuri kena etu khan loise koile tu then I think etu khan loi kena kha hi bhal ase nohoi. Yes, yes. The rate per kg, since mine is the introductory price, na, it's much cheaper than the local ducks, which are hardly 1 kg, 1.2 kg like that. Here per kg, we are getting by 350. So one duck will be around 2.5 to 3 kg, na? So yeah, this and one advantage buying from local farms like me or others also is that you can, you know, buy and have it straight in the dinner table. Whereas when we buy from outsiders, we have to rear them another 2-3 months just to fatten them up, no? These are ready to eat ducks. So you don't have to spend time again rearing them, no? So here we have a better, you know, this is much better program. Ena hoise koile tu etu khan tu etia tu after how many months anda dia shuru hoi jabo na? Aro anda di kena apni hatchery apni nijor hi bacha ulabole dibole ase na, na kina ase na? Yes, I'm trying to, you know, make them lay eggs, and I want to produce my own ducklings so that we can keep them at a reasonable price. Because when we buy from company outside, it depends on the season, and we are left at the mercy of the outsiders, outside companies. So when we hatch from our own, it will not depend on season or whatever, but we can give them at a very reasonable price. Yeah, one duckling, it costs 145 rupees when we buy from outside. And we can sell them at much cheaper rate once we produce our own ducklings. Yeah. To, jodi kiba hoise koile to kinibole, bacha khan kinibole, kinibo mon ja khan to after how many months eni pabole, kinibole la time uthi jabo na? After how many months available hoi jabo na? By the month of September. September, okay. Yes, hopefully, God willing, we will be starting our hatching program. Okay. So we have to wait for 2-3 months. 2-3 months, okay. Yes. Okay, 2-3 months. To apni ki eni jodi kinibole mon jaise koile to, because I am pretty sure ami khan Naga manu khan bi plains manu khan logote para local hati hati kini kena nakhai kena etu khan kini kena pali kena nijo pali kena khabole la, kini kena khabole la, pali kena khabole la mon jai thakibo to. Yes. Kote para apni ki reach out kuri kena takhan kinibo paribo na? Yes. Ki la platform para na? We have started an Instagram handle, AY Duck Farms. So from there you can reach out to me. Okay. And depending on the availability, we'll provide the ducks. Okay. But yeah, I think we have to wait till September. Okay, till September. Yes. For ducklings and all that. Yeah. To apni tu aru etu wala to large scale kuribole mon jai ase na, eni ena te concentrate kuri kena rakhibole mon ase? Eni for time being eni ena te rakhibo na, eni large scale, upscale? Well, this is, for Naga standard, this is quite a large scale. But God willing, we will try to increase the number of ducks. Minimum, maybe we can keep around 1000. Okay. Yeah, that's my initial target. Let us see. Okay, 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 yeah. To ami khan Naga manu khan bi etia to pahar para hi import kuribole la to hoi, district state hi ase, hoile bi pahar para anibole la to by September, by mid September para to every month buy shuru hoi jabo, which means duckling to. Hopefully, hopefully. By September, October to ami khan kinibole mon jaise koile to tai owner para koa nishina, AY Duck Farm, Instagram te jai kena sabi, AY Duck Farm to khali tai la hi ase, to jai kena sai sabi, tate pai jabo. Aru bacha kinibole mon ase koile tate pai jabo, nohole to meat purpose la bi etia to bikabole ase na nai na? We're selling the male ducks. Okay. Some of them. Okay. Maybe around, no, from from here only around 20 piece. Okay. But yeah, already gone. Oh, so, sob dise. Yes. Oh. So let's see. Okay, which means etia to I'll have to bring back new batch. Okay, okay. By next month or so. To etia to this month to ami khan khabo mon jaile bi kun bi napabo. So by next month, finger cross kuri na rukhi thakibo ami khan. Aro I believe tai la Instagram la de ami khan manu sob manu follow kuri kena kile koise koile to apni khan follow kuri ase, apni khan la sati la bi koi dibi, because ami khan to Naga manu khan to Hans kha la kha manu bishi ase. To ami khan ekjon ekjon ke modot kuribole la to 350 per kilo, 350 is quite cheap. Honestly speaking, is quite cheap. Ami khan gahori mangso 1 kilo kha nishina hi ase. To same hi ase so. Yes, yes. So ami khan Naga manu khan, I hope and pray ami khan follow kuri kena tai logote AY Duck Farm pra hi jai kena kinibole la to tate pra any pai jabo, anytime available hoi jabo. To apni khan jai kena tai ke follow kuribi, apni khan la sati khan bi tai khan ke koi dibi. Ena kena mangso kinibole mon ja khan, bacha kini lobole mon ja khan to bacha to koa nishina by September, October te to pai jabo. To ami khan bahar pra import kuribole la to ami khan ekjon ekjon ke modot kura to, I think ami khan sob manu karne hi etu hi bhal hobo nishina ase. Etu karne apni khan parise koile to etu kurile bhal ase na. Aro last question, Yes. Any message to the educated unemployed, Naga educated unemployed? What would be your message to the educated unemployed? Well, don't just stay at home. Try to find avenues to work. It's not about white collar jobs or whatever it is. You can start small at your backyard, start farming chickens, ducks, or I would encourage horticulture also with regard to this, and poultry farming. And yeah, one thing which I would like to encourage is don't give up, start small, learn the process, and try to expand after you have sufficient resource and sufficient experience. Yes. Okay. To eman hi hobo. Thank you. Sai thakibi next week bi aro alag loi kena ahibo la koshish kuribo. To apni khan ami last time te apni khan ke koa nishina, if you have any doubts, comment kuri lobi. Aro farm alag te visit kuribo mon jaise koile to apni khan moi ke suggest kuri lobi. Kute farm te jai kena visit kuri kena apni khan learn kuribo mon jaise koile to comment down kuri lobi. Ena hoi kena tate comment down kuri kena moi ke koi dibi, moi jai kena sai dibo. Okay, thank you. Thank you.